Jogu entre ekipa rua ne'e realiza iha kampu salaun futsal Bebora Dili, domingu kalan foin lalais ne'e la'o kompetitivu no animadu tebes tanba hetan suporta másimu tebes husi inan-aman sira. Primeira parte ekipa rua tun ho ambisaun boot hahú kedas ho jogu ne'ebé mak diferente tebes, hodi halo lansa no kontra-atake ba malu liuhusi bola ain ba ain, maibé laiha golu ruma mak atu akontese tanba defeza husi ekipa rua nian sólidu tebes hodi salva bola ne'ebé xutu husi jogadór sira. Ho nune'e jogu kontinua la'o ho tensi ne'ebé aas, ekipa Kintal Boot komesa muda estratéjia jogu, sorte di'ak fura-uluk golu rua tutuir malu ba adversáriu ekipa Moxila FC nia guarda-rede hodi halo skor sai ba 2 a 0. Maske nune'e jogu kontinua la'o ho ritmu ne'ebé aas, ekipa Moxila FC mós lakohi lakon espíritu vontade jogu hodi halo atake, maibé la rezulta golu ruma mak atu akontese, skor nafatin 2 a 0 mantein to'o termina jogu primeira parte. Hafoin ekipa rua deskansa tiha minutu balun, tama fali ba jogu segunda parte, ekipa rua komesa halo mudansa ba tékniku no halo substituisaun ba jogadór, nune'e sorte di'ak nafatin ba ekipa Kintal Boot aproveita oportunidade aumenta tan golu ida ba adversáriu ekipa Moxila FC hodi muda kuadru skor sai ba 3 a 0. Skor 3 a 0 ne'e obriga ekipa rua nafatin fó presaun ba malu liuhusi bola ain ba ain, nune'e iha minutu ikus atu termina jogu segunda parte, sorte di'ak ba ekipa Moxila FC lidera kedas golu ida ba adversáriu ekipa Kintal Boot hodi muda kuadru skor sai ba 3 a 1, mantein to'o termina jogu segunda parte remata. Hafoin termina jogu segunda parte remata, Prezidente Asosiasaun Futsal Timor-Leste lori estrutura AFTL nia naran hato'o agradesimentu ba inan-aman sira tanba bele kontribui ona sira-nia oan ba hola parte iha eventu jogu futsal sira. Apoiu husi federasaun ba maluk sira iha AFTL, inan-aman, liuliu inan-aman husi Sentru Juvenil parte haat no mós Moxila i Benfica. Ha'u nota katak Benfica no Moxila nia inan-aman sempre mai kompletu liu Sentru Juvenil haat. Ha'u agradese tebes ba ita-boot sira. Ita-boot sira kontribui no suporta duni ita-boot sira-nia oan nia atividade. I halo ami kontente no ami hakarak liután atu organiza eventu sira-ne'e tuirmai. Ha'u mós hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba ekipa kampeaun sira, liuliu Kaysar Dante. Kaysar Dante tinan ida-ne'e ema ko'alia dehan rau tasu. Sira rau husi Delta, ba iha BJHB, ba iha kampu Lecidere, i mai tan iha Bebora. Sub-12, sub-14 sira sai kampeaun. Ha'u-nia parabéns mós ba Moxila. Irmaun Joaquim, maun Zé Talo, ba apoiu tomak ne'ebé sempre ha'u nota katak akompaña alin sira. Ha'u-nia parabéns ba Benfica, irmaun Jonas no ekipa. Parabéns ba Carol, Ece, Coach Zio no sira hotu. Liuliu alin jogadór sira. Imi-nia semangat, imi-nia talentu ne'ebé iha, motiva tebes maluk sira ne'ebé seidauk iha oportunidade atu mai joga ida-ne'e. Ha'u fiar katak tuirmai sira hotu sei partisipa nafatin, i maluk sira barak liután. Ita sei konvida tan ekipa balu, ekipa balu halo komunikasaun ho ami katak husi EPD nian, husi Dili International School, sira hakarak eventu tuirmai sira mós tuir. Tanba ne'e, labele lakon oportunidade, badinas treinu nafatin, buat ne'ebé la di'ak hadi'a, buat sira, buat ne'ebé la di'ak hadi'a, halo evaluasaun, atu nune'e eventu tuirmai iha fulan Agostu, ita bele oferese buat ne'ebé di'ak liután ba torneiu ida ne'ebé ita sei halo. Alin sira, futuru modalidade futsal iha imi-nia liman. Konta ho imi. Ha'u fiar katak loron ida imi sai jogadór profisionál, sei sai jogadór ba selesaun nasionál nian. Imi orgullu uza bandeira Timor ba partisipa jogu internasionál sira iha liur. David Gonçalves, GMN.